Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 18, karian 1 khou rui 8. Kumna kaganv kathuicna huayney tan tan bam khang khatni lungning tang khin mak khang, Jisu rui kaziap nunc khou mi latgiam hei salou kan the. Kamei rui sa the, kaidai akhat khou Ravguangc ta ni ping mak, maansei ta ni chakhwang sw mak twmei latzan pouc ganv khat nai khwan e. Mi kaidai khou tei meipui khatni nai khwan e. Kumna mipui tei kadaeng khou guangna, ata zauczihmeipu ruc khou latzan swlou o twna sa bam khwan e. Mata khat thu kamei nuhlou mak ge, tiki nkham khou karana kakhou sa the, ai hei Ravguangc ta ni ping mak, maansei ta ni chakhwang sw mak tw bam khwan sini, mipui hei rui mi kumna ata sw katuak bammei thei, ai lian pw lak khe. Kum thena ai kakhang latzan kiu swlou ni the. Poubauhmei rui sa the, ravchaptat makmei latzan pouc tei rui samei tei nking o. Kumna zingbangc kalaan kakhou kauna bammei kamei rui kapahloumei nunc khang hei Ravguangc rui nchumhmei latzan swlou plakna cho? Kaniw kau kanak bam kan di ho, tw puni nina cho? Ai rui nangniw khou sa tuang e, kamei katumna nangniw khang, kaniw khang latzan swlou puni. Kum e tiki Meic Nac Mpouh guang pwkhou, kamei rui kandih khou lwmmei ariu puni nai cho? Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay ta reyliangmei khou, neihlamei tuang Ravguangc nac nunc tuang tingmik, chamna nunc guay ruina Children's Day twna ngak bammei tingmik khou hei, Ravguangc nac nunc kaguay ta ni neihlamei Ravguangc nunc tuang tingmik twna chaengthuan riulou e. Aniu zuk khou hei technology rui kummei thei, pu raeng rui kawna bammei kaganv khou hei, sw nau ni kai ra, pu pat ra, pu lat pat ra, tu gay ra twmei tei aniu kahaw e. Kading kading khou gaymei ta aniu kahaw e. Internet ni 4G, 5G speed kummei ta katumh katumhmei ta aniu ruina kahaw e. Ramh kaguayna khou, kakhan pat ra, taanv pat ra, ning pat ra, taanv pat ra rammei ta aniu rui kahaw e. Tiki aniu guay rui kakhan kakhang ravsuai, aniu guay tuang ravsuai hei thu heikumh mak ge. Ravsuai hei nei rap, phang rap tw nuh mak ge. Tiki ravsuai tuang kangamv thu tan e. Neilou kanmei kaguay tei kachana maan makna, kumna naina laatow e. Saint Monica ruina kana Augustine khang tingkum heizu kamik dui kaina, lunghlaic kaniw khang na kalumloumei paan khou rui, nkham khou Augustine hei nthanmei khat swna lunghlaic kanmei tei kum, aniu panty khou ni thow kummei ruina, tingsaeng sina, tingmei pum, huayney tak makna huayneyloumei ravsuai paan khou rui, ramh gay tuang phang kan tuang e. Nguay, sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou salou kum, samaipui ganv khat ruina, latzan pouc, Ravguangc ta ni ping mak, maansei nunc ta ni chakhwang champou sw mak twmei latzan pouc daeng khou guang lana, ramh swlou guang thay makna kakhang latzan swlou o, kata zauczihmei ruc khou ruina latzan swlou o twna, meipui ruina kakhou guangmei ganv khou hei, thow rey khou thu kamei nuhlou mak ge twna sa e. Tiki nkham khou thu meipui tu ruina tingmei pum kumna gangna, akhang latzan swlou o, khang latzan tiilou o, zauczihmei ruc khou ruina twna kumlou tina, mei ravchaptat makmeipu, Ravguangc ta ping makmei, maansei ta ni chakhwang sw makmeipu de tiki nkham khou thu, hei meipui hei adaeng khou kum guang bammei thei ai lian pw lak khe twna kakhang latzan swlou kan e sa e. Rey nung thu, swmaipui nunc hei charynmei tuang ramrynra, tu khang zang khang mak, ngangloupui bam mak, khatni duploupui bam makmei maansei nunc, ramh swlou khang thay makna, Ravguangc khou na lungniamna, mbuay keyna ngangloumei nunc e sa e. Taw nganv ni lungniamna lung bammei maansei azuh nai e. Asei tuang latgiam, latzan pouc khatni meipui tuang latgiam khou rui aniu laatow nimei hei tabui cho ti thei, thow kummei ruina kaganv kathuicna khou, huayney tan tan ra kalum tan tan tak makna huayneymei khang kaguay khang thu, Khatni lungniamna Ravguangc hu khou mbuay keyna neimei kaguay khang thu suai makna katuang zauzian tiilou puni de. Tabui cho tiki, ravchaptat makmei latzanpou tu rui sina maipui khang latzan tiilou puni de thu, aniu ta nzianmei Ravguangc ruina kaganv kathuicna zingbangc kalanv kakhou huayney bam ti thei kinglou puni de. Tabui cho tiki, ai nang aniu mei kaguayna hei kamei rui kadahloumei nunc, kapahloumei nunc the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc rui aniu ravsuai chulou puni de. Lung gay riu, ntaw laa tow mak sini theilay ta laa tow puni. Heikumna nang tuang ravsuai tei khat sini maan zat ni tu ramh mak ge. Akhou laa tow mak sini ai kalummei tei apui apu khang, akai nac nunc khang, achai akai nac nunc, kummei thei kai kai kainingmei khang Ravguangc ruina zauzian kadai nai liang, swliangmei khatni kage nai liangmei khang tii bam tuang e twmei ta ai lwm e. Ai rui neimei tei phang mak bam sini akhang, akai gaymei khang khatni kai gay louningmei khang phang bam khwang e twna atuang ramlum akhatni meic guayna rui lwmmei ni azuh nai e. Heikumna aniu neimei tei meic kaguayna khang phang bam tuang e twmei tei ningtowlou khang nai e. Sei tuang gaychamv khou ruina ning kaluailou dat khang tingmei kathuic, kaganv kathuic Ravguangc khou huayney tan tan bam nina de. Kum ti thei aniu hei ravchaptatmei nunc, Ravguangc khou lwmloumei nunc, rigunmei nunc, akhatni kamei rui kapahloumei nunc the twmei tei aniu tuang ravsuai khou rui ni lian puni. Lung tangkhin rui khou, lungning dai khou, akhatni nthak rui khou huayneymei hei tabui cho tiki, ravchaptatmei pui pu tuang ravsuai hei kangam dai e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna mphangmei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.